Иашҭхәа ақыҭан инхоит 400 ӡы инарзынаԥшуа. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа аҩнаҭақәа рахь аӡы неиуам. Ари азҵаара ақыҭа ауааԥсыра зегь реиҳа изыргәамҵуаз акы акәны иҟан. Анхацәа аӡы ржәтәы аӡыхьқәа рҟынтә иааргалар акәын. Аҩны усқәа рзы ныхтәыс рхы иадырхәон еизыргоз ақәаӡы. Ақыҭа ауааԥсыра аиҳарак рхы зланыҟәырго ирааӡо ауҭраҭых алоуп. Аӡы ыҟамзаара ауадаҩрақәа ҳзаԥнаҵоит, иҳәоит араҟа ииз Аванес Тапчан. Аха анцәа иҳәозар, иаарласны аӡы ҳауеит, азгәеиҭоит иара. Ҵыԥх ииуль мзазы ақыҭаҿы аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы ихаҵаркыз аусурақәа рхыркәшарахь инеит. 8 километрак инарзынаԥшуа аӡымҩангагақәа шьҭаҵоуп, иаанхеит еиҭа ԥшьба, иҳәоит аргыларатә усурақәа мҩаԥызго афирма аусзуҩы. Џьабаа 15 сантиметр ҵаҟа еиҭаҳаԥсоит аԥслымӡ, нас атруба ҭаҵаны, хыхь еиҭах аԥслымӡ 20 сантиметр хыхь лақәыԥсаны, нас ауп ианҭаҳҵо анышә анақәҳаԥсо. Уажәы абас сыжьны иоуп зехьынџьара, аха хәыҷӡак амш аабеит, и хыхьынтәи ҳахьалагаз аҟынтәи, Каманынтәи ириашо, зехьынџьара амҩа зегьы ириашаны убас ҟаҳҵарц сгәы иҭоуп. Амш ҳанаҭацом макьана, уажәы ибааӡаӡа иоуп, уҭалеит, иҵаулеит екскаватор, атрубақәагьы ҳрылгоит, убри азыҳәан ҳалакьысӡом макьана. Аусзуҩцәа аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара адагьы иржуеит аҵеиџьқәа, анаҩс уаантәи анхацәа рыҩнаҭақәа рахь аӡымҩа хыргар рылшоит. Колодецқәа аҵара ҳаҿуп зехьынџьара, фыҩнык аҿы акы колодецк ҳаргылоит, разводкақәа уи дара иҟарҵоит, ҳара задвижкақәа, акранқәа аҭаны ирхианы ирзыҟаҳҵоит. Аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа хдыркәшаран иҟан иҳаҩсыз ашықәс сентиабр мзазы. Аргылаҩцәа ирылымшеит ирзаԥҵәаз аамҭа аҽҭагӡара. Избанзар, аматериал, поставка цәгьан, иааргаӡомызт, ираҳҳәо ааргон, зны-зынла, зны-зынла иаракәӡамыз иааргоз, убыс ҳаԥшқәышьан. Нас финансированиегьы хәыҷык азадержкагь ҟалеит убысҟан, убри ашықәсазы. Убри азоуп ҳзалымгаз. Нас амш зеиԥшраз жәбеит усгьы, декабр анҵәоз, январ иарц амш цәгьан даара. Уи ҳаанымгылаӡеит, аус ҳаугәышьон, аха иҳамаз аматериал нҵәон постоянно. Уажәы снабжение бзианы иҟалеит, аматериалгьы ҳамоуп, зегь ҳамоуп. Сгәы иаанагоит, февраль анҵәамҭазы аӡы рауртә зехьынџьара. Ақыҭа ауааԥсыра аӡы роуеит Каман иҟоу аӡеизгарҭа аҟынтә. Уи рҭахрақәа зегьы ханарҭәаартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Иазгәаҭатәуп аӡы амчхарагьы шыбзиоу, аҩнаҭақәа рахь уадаҩрада инеиртә алшара ҟалоит. Альбина Жьаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.